Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih dŏ pơblah khăp ƀing tơlơi mơđung tơlơi rơtlê, mơguah anai jing hrơi sa, lơ 26, mơtam mơtam lŏng thưr kơ bruă ƀôn sang Dega ta mơ̆ng anai pơ anăp. Yua lĕ ƀing anih ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam dih lu mơnuih, hmâo bưp kơnap, hmâo bưp tơlơi rŭng răng, hmâo bưp lŏm ta tơlơi dleh dlan met wa. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpơi anai mơ̆ mơ̆n ta kơt ôh pơtă pơtăn brơi tơ ih kiăng hmâo tơlơi răng. Grăp hrơi mông anai lĕ ta ƀuh laih, dŏ ƀiă hrơi dơ̆ng. Truh kơ ñu iâu Tết ƀing Yuan Cộng sản Việt Nam, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam dih. Anŭn tơlơi Tết anai lĕ, abih bang ayŏng adơi plơi pla, ih ƀuh laih, phrâo hrơi tơm brơi tơm dih. Tơdah ƀing ih tui lăng amăng trang mạng xã hội hơnai lĕ lu hmâo rŭng tơlơi ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Tơlơi rŭng hiư̆m pă, ƀơi anih Pleiku anai lĕ ih ƀuh. Kơnơ̆ng pă čô đôč ñu tlĕ, ñu mă, Yuan iâu cướp tiệm vàng. Ñu iâu Vietcombank. Anŭn kơnơ̆ng pă čô đôč. Ñu tlĕ, ñu mă kơdrăm kơnăm, samơ̆ an ninh tui ĕp hơnai ka ƀuh. Yua tui anŭn yơh, pơ ană ƀôn sang ta. Bruă kơnơ̆ng iâu lĕ amăng sang dua tlâo čô đôč ñu thâo mă tañ tăm ñu mă. Pơ bruă ñu tlĕ kơdrăm kơnăm kơ ñu pô ƀing mơnuih ană ƀôn sang ñu sĭ mah anai dih ƀu thâo ƀuh mă ôh. Yua hơget, hơnai lĕ ñu ƀu tui ĕp mă ƀing mơnuih soh sat ră anai ñu kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai lĕ. Ñu tui kơsem kiăng mă ƀing mơnuih hiam. Anŭn ƀing pơdjai mơnuih, ƀing tlĕ dăp, ƀing ma túy hơnai lĕ ñu ƀu hil, ñu hil kơ ƀing đaŏ biă mă ră anai, ră anai. Ƀing ñu hil kơ ƀing thâo hluh bruă kơđi čar. Yua anai tơ ƀôn sang. Anŭn kơ mơi tui sem amăng dah ih lăng amăng trang mạng Facebook, amăng dah YouTube. YouTube ƀiă đôč mơi mơdah kơ tơlơi ñu iâu gah giao thông anai dih. Ñit mơi mơđung đĭ hơnai gah Telegram, lĕ tơ gah Facebook. Mơi mơđung brơi ih ƀuh klă anŭn lĕ grăp mơnit mông tăm mơi mơđung. Brơi ană ƀôn sang pơtlăng ƀuh klă kơ tơlơi mơtĕč mơdar kơ kơnuk kơna kơ ñu pô. Tui ñu thông báo brơi hlâo. Tui anih lŏn čar Việt Nam. Lăm mă mơ̆ng lơ 1 blan 1 mơ̆ thun 2026. Ñu ngăn chặn abih ƀing ñu iâu giao thông đường đường. Samơ̆ ră anai lĕ hiư̆m pă ñu ngăn chặn abih giao thông đường đường kăng lu čai lĕ mơnuih. Giao thông anŭn dŏ dăp ƀơi lăn. Leh dơ̆ng mŭt amăng sang ană ƀôn sang ta mơ̆ yua mă teh ih ƀuh yơh. Djơ̆ mă tui ñu tuyên bố anŭn. Tui anŭn yơh abih bang hơnai ană ƀôn sang ƀu thâo kơnang kơ pô hlơi ôh. Anŭn yơh mrô sa, mrô dua dơ̆ng kơ mơi mơtă ană ƀôn sang Dega ta. Lu mơnuih hil kơ Yuan ră anai. Ƀing pai ruă hil kơ Yuan mơ̆, ƀing mdrŏng hil kơ Yuan, ƀing ƀun hil kơ Yuan, ƀing pơtô hil kơ Yuan mơ̆. Samơ̆ tơlơi hil hiư̆m pă. Hil mơ̆ huĭ, ƀu khĭn brah đôč ôh. Pơ kơ tơlơi mơi dŏ čar tač rơngiao anai. Met wa. Dŏ pơ Thái, dŏ pơ Mi, dŏ pơ Philippin, đa dŏ pơ čar Hàn Quốc, đa Nhật Bản. Lu ƀôn sang dŏ. Kiăng djru yơh kơ bruă ƀôn sang plơi pla Dega ta pô. Samơ̆ ta pô thâo hil ƀu thâo ngă ôh. Thâo ngă samơ̆ huĭ kơ djai. Anŭn tơlơi jing hiư̆m pă lĕ. Anŭn kơ mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpơi ră anai lĕ mơi mơđung mơtă pran ayŏng adơi ƀôn sang. Hrơi anai yơh, hrơi arăng rơyuh. Pô pôl ka ƀu lĕ ôh ta đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai rơyuh. Lŏn ala rơyuh kơ ta. Dăng ta pô, ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta pô. Ăt rơyuh mơ̆ mơ̆ng bruă mă. Đa đa ih thâo mơ̆ hiăp ƀai, lui ƀai ngă anŭn ñu lĕ. Anăm ngă tah, mơi lĕ ngă lĕ djăp yơh. Ƀu dưi tah ôh ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi ngă dưi ƀu dưi. Hlơi thâo. Ta ƀuh Mi hă, ƀôdah ta ƀuh Prăng. Ta pô ih ta thâo, dưi. Ta pô ta kơsai ia, ta pô ta thâo kơsai ia. Pơbĭn ñu thâo, đa ta kơsai tañ, kơtang. Pran ta, ñu tañ mơ̆ thâo. Pơ hơnai hiư̆m pă, ayŏng adơi ta, pô kơsai kơsai ñu, pô pơđŏh pơđŏh ñu, pô pet pet kơ ñu, pô ngui ngui kơ ñu, ƀing pai ruă pai ruă kơ ñu. Ñu tañ mơ̆ thâo ia. Ñu thâo, ƀu djơ̆ ñu thâo, ñu thâo samơ̆ ñu hmâo mông hrơi ñu. Yua mơ̆ng tơbiă ƀôn sang ta, ƀu mơsĕ tơlơi tơm tŭ ôh. Anŭn ƀôn sang. Yua mơsĕ anŭn tơlơi tŭm klŏm kơ mơi mơđung hăng tơlơi pơtă pơtăn kơ ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta abih bang bruă kar ƀar mơnuih ră anai. Hrơi mơ̆ng thun blan 2026 anai, brơi ană plơi pla ta răng. Leh dơ̆ng brơi ih thâo kơjăp, brơi ih thâo kơnang kơ ih pô. Anăm mă bruă kơ kơnuk Yuan ôh. Tơdah ih thâo mă bruă, ih anăm ngă kơtang kơ ană plơi pla ôh. Tơdah ih hmâo thâo krăn bruă ôh, ih dŏ kret lah hiăp čut arăng ôh. Yua dah ih thâo laih thŭn blan anai. Tui kâo ƀuh sa čô mơnuih, ih tơdah kơ kâo mơ̆ ñu čih. Ñu dŏ pơ Mi dih tui ñu. Ñu laĭ ôh mơ̆ lư, ih tui mơ̆. Ih tin mơ̆ kơ mơi ñu laĭ, mơi či glaĭ abih pơ čar Việt Nam. Lŏn ala ta pô. Ñu laĭ anŭn ñu laĭ či jeh rê kâo. Ñu laĭ hơnai lĕ ƀing Đêga ta hơnai lĕ arăng ƀu tŭ jum ôh, arăng tŭ jum kơ Yuan sel đôč yơh, Yuan kơ Cộng hòa ñu laĭ. Akŏ prŏng khua yơh, khua lĕ Cộng hòa hơnai lĕ arăng jao, sơkai Hồng Kông. Ñu djă bruă ling khan čar Mi. Anŭn yơh Cộng hòa hmâo tơlơi dưi anai. Pơ Đêga ta, arăng ƀu jum đơi ôh. Mi ƀu kiăng jum yua Đêga ta hmâo prăk ôh, ƀu thâo djru arăng ôh, ƀu thâo gum gôp arăng ôh ñu laĭ. Anŭn ñu čih ră kâo. Anŭn ta pơmĭn lĕ tơlơi ñu pơhiăp anŭn ñu ƀă. Yuan, Hồng Kông, ñu kơ Cộng hòa. Lŏn ƀơi ñu, ñu hmâo lŏn, ñu kiăng plih khua kơ ñu pô đôč. Đảng Cộng sản, Đảng Cộng hòa lĕ tơ ñu ayŏng adơi. Tơlơi hiăp mơsĕ đĭ kiăng bĭt. Anŭn yơh. Pơ ta, ƀuôn sang plơi pla ta pô, ta hrŏm kơ ñu mơ̆n. Mi tơlơi phiăn ñu mă bruă. Pô ƀơi, ñu laĭ anih ƀơi, čă apui. Anih anŭn ñu nao čruh hlâo. Pơ anih ƀơi ƀu čă apui ôh, anih anŭn ñu nao čruh apui, čruh. Ta hmâo phara lĕ mơ̆. Ta ră anai ƀu hlơr ƀu pơiă ôh mĕt wa. Ƀuôn sang. Pơ kiăng Mi yơh ñu nao čruh. Mi djă apui čơ ƀơi ñu nao čruh. Mi nao tlah kơđi hăng lĕ ñu hmâo hiăp. Tơdah Mi kiăng nao pơ čar ta hiư̆m pă ta ƀu khĭn tơpưp ôh. Arăng laĭ kơ Mi kiăng tơpưp pô anai, A, B lah, C lah, Mi tơpưp ñu anai hŏ. Hiư̆m pă hĭ ƀu khĭn hiăp, brơi số điện thoại kăn khĭn hiăp. Mông ñu ơng blung tơlơi brơi điện thoại tơlơi mơ̆ng nao iâu kiăng tơpưp ñu. Ƀu khĭn tơpưp ôh. Tơ anŭn ƀu. Anŭn kiăng tơlơi jing, tơlơi pral hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn yơh kơ abih bang bruă mĕt wa. Brơi tơ ih thâo sa ai. Sa kơ bruă ngă. Yua dah anai lu mơnuih anăm pơmĭn ôh lĕ tui ƀing čih pơhră lĕ ñu mơi glĕ. Glĕ anai lĕ bruă ñu glĕ ƀu djơ̆ Mi ƀu kiăng glĕ kơ ñu ôh. Ñu glĕ kơ ñu pô. Yua ñu hmâo prăk Mi laih, ñu kiăng ƀơ̆ng prăk Mi, ñu glĕ pơang, pơang lai tih, pơang hăng cộng sản. Anŭn ñu kiăng glĕ. Pơ ƀing bruă kơđi čar. Mơ̆ng glĕ ñu khŏm kơ rơngai yơh. Yuan khŏm ñu tlưh yơh. Anŭn yơh ta tŭ glĕ lŏn čar ta pô. Ta hmâo tŭ hăng Yuan. Yuan lĕ lŏn čar ñu, ta lŏn čar ta. Yuan mơ̆ng pă ñu rai či glĕ pơ anŭn. Ƀing mơ̆ng Hà Nội ñu glĕ truh Hà Nội dih. Pơ ta, ta thâo đuaĭ rơp dih anai mơ̆. Ta ƀu thâo. Yua anŭn hơnai mơi dŏ anih ta ƀut kơ pơi anŭn lĕ hơnai lu mơnuih tơña kơ mơi kơ bruă. Hlơi djă khua, hlơi ngă bruă. Hlơi git gai ană ƀuôn sang ta mơ̆ng đĭ anăp. Tơlơi git gai ană ƀuôn sang ta pô. Ƀuôn sang ta ñu thâo. Pơ ƀing dŏ pơ Mi dŏ Prăng ñu thâo mơ̆, kơnơ̆ng ñu thâo rŭng, pơdah đĭ bruă, anai dih, tơlơi ngă sat đôč. Pơ ană khua, ană ƀuôn sang ta ñu ruah. Ta ƀuh pô ƀai thâo ngă bruă, pô ƀai thâo khăp, pô ƀai thâo djru pô anŭn. Ta ruah ñu mĕt wa. Anŭn yơh ƀuôn sang ah mông anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi mĕt wa khŏm ƀuôn sang khăp yang mơ̆ng mông dơ̆ng mơi ƀuh đĭ kơ tơlơi ră tơlơi krăp tơlơi mông črê ni free. Bơni ta ƀă lăn la.